Asik. Wih, lihat kakak lagi berada di kebun teman-teman. Lagi di dekat tempat sampah. Lihat, ini ada buah apa ya? Buahnya kecil-kecil. Widih, lihat. Kayak ada mainan teman-teman. Wah, betul sekali. Lihat mainan siapa ini? Wih, mainan karakter. Ternyata Sihul teman-teman. Wah, keren sekali. Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat ada warna merah-merah di sini. Ada mobil truk kontainer Amerika teman-teman. Keren sekali, kita kumpulkan. Wadidaw, lihat. Ternyata di sini lebih banyak sekali jenis kendaraan mobil-mobilan. Wah, ada pesawat terbang juga teman-teman. Wih, lihat. Ini mobil beko eskavator. Wah, mobil keren ya teman-teman. Lihat, mobil Slender. Wow, ini ada motor ATV. Dump truk pasir. Warna biru ya teman-teman, keren. Wow, ada kereta api Thomas Monster. Widih, lihat ada mobil balap. Wow, mobil forklift buat angkat barang ya teman-teman. Wih, ini truk molen paling besar. Wah, gokil sini sih, keren. Lihat, ini ada helikopter juga teman-teman. Mantap. Bus Tayo. Halo. Jadi bagaimana mesinmu? Terima kasih. Sekarang sudah tidak Senang apa-apa. mendengarnya. Wih, ada motor cross. Keren. Lihat, kereta api klasik. Wah, mobil balap F1 teman-teman. Wih, lihat ini truk kontainer. Mantap. Wah, ada pesawat terbang teman-teman. Widih, lihat ada mobil militer bawa roket. Mantap. Dump truk pasirnya warna hijau. Ada helikopter lagi teman-teman.
bus telolet keren sekali. Wah, mantul. Lihat, ini truk kontainer towing warna merah ya teman-teman. Mantap. Mobil truk derek. Keren sekali. Bus tingkat warna kuning. Wow, mobil truk tangki. Wadidaw, wadidaw, lihat. Ada MotoGP, teman-teman. Keren sekali. Wah, ada kontainer box kargo. Mantul. Wih, mobil truk molen. Ini mobil truk sampah ya teman-teman. Wah, ada truk kontainer towing lagi. Keren. Lihat, bus tingkat warna biru. Gokil sih. Wih, bulldozer. Wow, ada mobil pemadam kebakaran panjang sekali teman-teman. Mantul. Bus Tayolani. Wadidaw, wadidaw, ada Jeep off-road teman-teman. Wah, keren sekali. Ini yang terakhir, bus telolet lagi teman-teman. Asik. Wah, mantap sekali ya mainannya. Banyak ya teman-teman.